Kudlule inyanga ezisithandathu kungananga mvula nokwenza mahluko kulomasipala. Umthamo wamanzi emadameni uya ngokuhla. Awona amadama amakhulu nazisa amanzi eMonti naseMdantsane ame ku-23% kunye no-18%. Kuyacaca into yoba asizuphinda sibe namvula zininzi ezizawubangela into yoba amadama agcwale up to capacity. Sijonga ke nezinye indlela njengesixeko esinozenza uqinisekisa into yoba abantu banamanzi, ukufakela ii-boreholes, la amaphiko atsala amanzi phantsi komhlaba, and then sijonge uba singenza ne-desalination plant njengoba usazi uba sine-ocean apha. Ukanti osomashishini kulomasipala bathi baxhalabile. We created a water focus forum where we can actually see how we can influence, create awareness campaigns with our public to say water is a scarce resource. We need to use it sparingly because industry needs water in which to operate. Kusenjalo abahlali bakholelwa ukuba lomasipala akenzo kwaneleyo ukuwonga amanzi. Ingxaki sinayo ngamanzi avuzayo angalungiswayo. Ngoke if umasipala angasinceda nje uba alungise ezitishi zivuzayo zamanzi kungabhetera, ngakho namanzi abe khona kungabikho ngxaki. Umasipala in terms of ukugcinwa kwamanzi nguye ofanele uba uyalidisha educating abantu, because abantu I don't think ba aware ngendlela befanele ba aware ngayo uba bazama ukugcina into amanzi. Umasipala uqinisa iphulo lokufundisa uluntu ngendlela eyiyo yokusebenzisa amanzi, ekwamemelela abahlali ukuba bakuchaza kwabasemagunyeni ukuvuza kwemibhobho yamanzi. Abongile Yankees kwiindaba ze SABC ndiseMonti.